wassalamu ala alihi wa ashabihi wa ajwajul wa sahibu manakib sayyidatina Khadijah binti Khuwailid wa tugas sahabi rahmah jahatiha fi jannah wa ila hadatin nabi Muhammad al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah summa alhamdulillah, sebagaimana kita ketahui bahwa Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha adalah istri yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istri yang termulia di antara istri-istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita ketahui, sebelum menikah dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah Khadijah ini terkenal dengan kepintaran dan kecerdasannya dan ketajaman dalam firasatnya atau prasangkanya. Nah, salah satu karena kecerdasan daripada Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha ini adalah sebelum dia menikah dengan Nabi kita Muhammad, Sayyidah Khadijah ini tidak secara langsung memberikan ujian-ujian atau bahasa kita ini tes-tes kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan apa? Lah ujiannya dengan apa? Dengan Sayyidah Khadijah yang pertama menyerahkan barang dagangannya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Dan kedua, juga Sayyidah Khadijah menguji Nabi kita Muhammad itu dengan menyuruh membawa barang dagangan itu ke negeri Syam. Menyuruh membawa barang dagangan itu ke negeri Syam. Kenapa? Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu pernah bertanya tentang bagaimana tabiat atau kelakuan daripada salah satu sahabat kepada sahabat yang lain. Jadi Sayyidina Umar berkata, engkau kenal dengan bulan bin bulan? Engkau mengenal bagaimana sifatnya, bagaimana ininya? Apakah engkau, kata Sayyidina Umar, pernah bermuamalah, berhubungan dengan dia? Apakah engkau berteman baik dengan dia? Jadi oleh sahabat itu, aku tidak pernah. Lalu pertanyaan terakhir daripada Sayyidina Umar bin Khattab, apakah engkau pernah pergi bersama-sama dengan fulan ini untuk melakukan safar? Ujian Sayyidina Umar. Dijawab oleh sahabat itu, aku tidak pernah. Kalau begitu, engkau tidak tahu bagaimana akhlak dan tabiat orang yang aku tanyakan. Ini ujian Sayyidina Umar. Ternyata apa yang ditanyakan oleh Sayyidina Umar ini telah dilakukan oleh Sayyidah Khadijah sebelumnya. Telah dilakukan oleh Sayyidah Khadijah sebelumnya, tadi dengan memberikan amanah harta dagangan yang akan dibawa oleh Nabi Muhammad dan dengan melakukan perjalanan safar tadi. Yang mana Sayyidah Khadijah ketika Nabi Muhammad itu membawa barang dagangan, mengutus seorang Maisarah pembantu beliau untuk menemani daripada Nabi kita Muhammad SAW. Kenapa? Nah, ada salah satu hadis daripada Nabi kita Muhammad SAW mengatakan, Lissafaru git'atun minal adab. Safar itu ujian Nabi Muhammad setengah daripada adab. Kenapa? Yamna'u ahadukum ta'amahu wa syarabahu wa naumahu. Ujian Nabi Muhammad, ketika salah seorang dari kalian bersafar, maka ia akan sulit minum, akan sulit makan, dan akan sulit daripada tidur. Fa'idha qadha nahmatahu falyu'ajjilu ila ahlihi. Maka apabila selesai kalian melakukan daripada safar itu, maka bersegeralah kembali untuk menemui daripada keluargamu. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga yang dikatakan oleh Sayyidina Umar tadi apa?
Qala Sayyid Umar, fasahibuka fis safaril ladzi yustadallu bi ala makarimil ahlak. Ujar Sayyid Umar bahwa sesungguhnya teman safar kita itu yastadullu bihi ala makarimil ahlak, menunjukkan tentang kemuliaan akhlaknya. Jadi biar bila hendak mencari kawan tuh hendak membuktikan kawan pian tuh baik atau kada, bawa perjalanan. Bawa perjalanan kemana? Ke Jawa misalnya. Nah, di situ mengetahui kawan baik atau kada tuh, nang akhlaknya mulia lawan kada tuh di situ. Makanya dari Sayyidah Khadijah menguji Nabi kita Muhammad itu di situ dengan membawa barang amanah harta lawan safar, dan di situ Sayyidah Khadijah mengirim seorang utusan Maisarah. Nang kaya Pak Nabi Muhammad ini memperlakukan Maisarah di situ. Nah, Bapak Sayyidah Khadijah hendak membuktikan. Nah, padahal sebelum tulak Maisarah ini di ultimatum oleh Sayyidah Khadijah, ikam apa keperluan daripada Muhammad itu, ikam penuhi, jangan kada ikam layani segala kebutuhannya. Ternyata apa yang Maisarah setelah melakukan safar dengan Nabi Muhammad, bepadah lawan Sayyidah Khadijah, ujar Maisarah, Muhammad itu kada pernah memerintah aku, kada pernah menyuruh-nyuruh aku, walaupun tugas aku ini sebenarnya membantu inya, melayani inya, tapi dalam kenyataannya kada pernah meminta apapun lawan aku. Bahkan ujar Maisarah, aku nang selalu dibantu oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nang lebihan lah bakawannya ketahuan kawan tuh. Bila nang sabar tuh, nang mana nang mengharap kawan, nang mana nang ingin memperhatikan kita ketahuan. Ya jalan lah. Belum pernah umroh. Nah, bertamu seorang guru sambat, yang gurunya ini tahu semua di Banjar nih. Lah, singgah ulan kemana? Ke tempat makanan nasi mandi. Nang di atas tanhim tuh atau nyaman situ. Nah, di atas tanhim, di situ anunya makannya di Raudah. Nah, Raudah bisa ya Raudah namanya makan Raudah makan. Tetamu salah satu tadi bapak pian jalan mahdangi bos nih, jalan dorong mahdangi bos makan. Ayo pian kesini kena bos datang kada jeung sudah makan. Anak makan dia mahdangi bos dulu. Orang guru namanya terakhir bos. Jadi bosnya mahadangin bos. Ini guru terkenal di Banjar nih. Guru sambat nih terlanjut tuh. Tapi kada udah sambat. Nah, ini artinya bila dia hendak mengetahui kawan baik lawan kada tuh dalam perjalanan tuh ketahuan. Nah, nang mana kawan kurang lebih ketahuan. Bila nang kawan nang gagam bener. Apalagi makan bersembunyi-sembunyi. Wah, lah kada baik dah kawan. Tulak bain-bain makan bersembunyi. Itu ketahuan dah halak kada bagus. Lawan masalah nang nang harta dititipakan oleh Sayyidah Khadijah tadi, amanah kada Nabi Muhammad. Biar hendak mengetahui kawan baik julungi duit. Julungi duit bertitip. Julungi 10 juta. Kada pian ambil-ambil. Tapi kada ambil tetap 10 juta kada tak pakai semalam. Nah, ya ada kawan nih. Wani kada bepadah lawan kita. Berarti nih. Makanya saya dah ada jadi wani jaki ya pintar. Kada sembarang mengambil laki kada. Nah, dites dulu. Nah, pian juga bila hendak mengambil laki apa nah, tes dulu. Asal jangan mengambil laki orangnya. Itu kada perlu tes haram. Jadi bila pian tadi hendak mengetahui kawan dalam perjalanan untuk ketahuan, karena orang penyanyi setengah aja penyangitannya iya. Wah, ada masalah sedikit, emosinya lakas naik. Lawan tadi perhitungannya kuat, bila kawan nang, bila apa-apa, kita makanan dulu, ini kawan baik. Artinya selalu memperhatikan kita, berarti kawan kita ini mempunyai akhlak mulia sebagaimana dikatakan oleh Sayyidina Umar. Maka rimil ahlak, hendak mengetahui orang itu baik atau kada di dalam safar perjalanan. Lain perjalanan nang dari sini ke misalnya pian ke rumah ke sini lain, nang perjalanan nang jauh. Safar tadi misalnya pian ke mana Jirah, Wali Songo.
Nah, itu ketahuan kena dalam beberapa hari itu kawan, ya ada kena nang bersembunyi-sembunyi makan. Padahal kita lawan inya bilang nah, ya, ketika inya makan nah berarti kawan nih makan. Nah, berarti ahlaknya kada bagus. Nah, makanya Nabi kita Muhammad nih lulus ujian. Nah, ujian masalah kada pernah aku, malah aku nang dibantu Nabi Muhammad terus, kada pernah aku dipersulit, malah aku nang dipermudah terus oleh Nabi Muhammad, padahal aku disuruh membantu di situ. Sama nang kayak Sayyidina Anas bin Malik. Punya Sayyidina Anas bin Malik apa? Aku selama 10 tahun berkhadam dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tuh kada pernah ini itu apapun kada pernah. Kada pernah. Nang protes tuh kada pernah apa nang tuh berdiam Nabi Muhammad. Nah, ini kalau namanya kita pembantu tuh loh, bila kita suruh ini hakon kita senang, tapi bilanya disuruh lah ya ada nang kena disuruh lain digawe, berarti itu kadang membuat kita senang. Nah ini Sayyidina Anas bin Malik apapun yang dilakukan Nabi Muhammad kada pernah memprotes betapun kenapa ikan, kenapa kada pernah Nabi Muhammad. Karena akhlak Nabi Muhammad itu sudah sempurna. Musyahadah wujudnya betul-betul Allah Subhanahu wa taala. Oh kenapa ikan terlambat? Kada betapun lagi ketika ini terlambat wujud Nabi Muhammad Allah. Ketika ini rajin Allah. Jadi semua musyahadahnya betul-betul lah pada kawan dikejar lagi Nabi Muhammad itu. Nah, di atas rata-rata ada kawan dikejar, bagaimanapun kita mengejarnya kada akan kawan seperti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tadi lewat nang sudah tes itu lalu Sayyidah Khadijah memanggil nang kawan tadi itu. Artinya ini sudah lulus tes, aku ambil jadi laki. Makanya kan ada salah satu hadis bila kita hendak memilih lah seorang calon, baik itu calon suami atau calon istri, maka pilih nang agamanya. Tapi bila nang memilih tadi karena hartanya, karena kecantikannya, maka kada akan kita boleh. Yang kadang-kadang terjadi bini bungas, lakinya masih selingkuh. Karena milih nang bungasnya tadi Pak. Bungas sugi ketika kawin perlahan-perlahan kena niatnya situ pandangan nang cantik lawan itu dihilangkan, diganti oleh setan dengan pandangan berimuar. Tapi bila kita ujian Nabi Muhammad memilih kena agamanya, maka Allah akan memberikan tadi nang kecantikan akan oleh berikan. Jadi melihat dulu, karena kita dikenal dengan agama, lalu mulai pasangan kita nih support harus saya. Alhamdulillah. Makanya kan heran. Nah, kadang-kadang ustadz biasa, tapi bininya muha biasa aja, cuman bininya kenapa? Karena memilih agamanya tadi tuh. Lihat ya anak-anak dan ustadz, anak-anak kiai, bininya. Apalagi nanti Jawa tuh nang buhan ning. Ningnya bila latihan tuh ning, bila bininya gus. Bilang ning itu piano. Tapi bila memilih karena nang tadi bukan agamanya, ya tadi. Lalu pandangan kita bini padahal bungas, tapi pandangan kita ini walaupun biasa, bini teman kelihatan luar biasa. Sama bini juga melihat laki walaupun biasa, nang kaya melihat Nabi Yusuf. Karena agama nang memandang tuh agama, lain kena harta, lain kena kecantikan, kena agama. Orang bila sudah agama nang dipandang apa aja jangan. Makanya salah satu fadilah daripada orang nang tadi apa? Nang Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Lah nang selalu musyahadah tadi, maka fadilahnya tidak akan pernah ada dendam, ada hasad, ada dengki di hatinya, itu fadilahnya. Karena jadi orang berbuat jahat Allah, orang berbuat baik Allah. Kadang memandang inya. Nah, bila kita kan bila orang buat jahat lawan kita pandang orang yang berbuatnya, lalu sarik kerja kita tuh. Bila melihat muhanya rasa nak menempeleng.
Karena kita belum bisa hati kita tuh menerima. Tapi kalau kita, oh kenapa ini berbuat seperti itu? Allah. Ada dendam lagi kita. Ada dengki lagi. Mudah-mudahan dengan sedikit kita membaca manaqib Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha, mudah-mudahan kita diberikan taufik hidayah dan kita dengan berkah membaca manaqib beliau, mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunia dan akhirat kita, dan mudah-mudahan segala urusan dunia kita dengan berkah Sayyidah Khadijah dan baginda Nabi kita Muhammad SAW, urusan dunia kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan rezeki kita diluaskan oleh Allah dengan berkat Nabi kita Muhammad dan berkat daripada Sayyidah Khadijah. Allah angkat segala penyakit-penyakit yang ada dalam diri kita, wabil khusus penyakit-penyakit yang ada dalam hati kita, dengan berkah Nabi kita Muhammad dan Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha.